Sa mga pangenot na bareta, siyam na persona gadan sa magkakasuway na insidente ning pagkalamos kan Semana Santa. Sarong persona gadan sa tulong magkakasuway na insidente ning kasulo sa Albay. Bisikleta iglesia katakod kan Semana Santa pinanginotan kan BGMP Bicol. Asin talento asin mga obra kan lokal na artists, pigpida sa Santo Domingo, Albay. Maray na hapon, Lunes, Abril 10, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Siyam na persona gadan sa magkakasuway na insidente ning pagkabutod sa Bicol kan Semana Santa. Uyaan report. Domingo di Pascua kan mabutod gadan ang 9 anyos na aking lalaki kan barangay Cirilo Pasakaw, Camarines Sur matapos na magkarigo sa kadagatan sakop kan sitio Pinagpala, Pungol, Balugo, parehong Banwaan. Pigdara pa man ang biktima sa ospital. Alagad alas 2 nin hapon kasudma kan bawian mansananin buhay. Sa Albay gadan man ang 20 anyos na si Meryl Burgos Ibroquesa kan Purok 1 Lidong, Santo Domingo kan mabutod gadan man sa salog harani sa dagat kan parehong barangay. Domingo di Pascua kan mangyari man ang insidente. Pigbalo pa man na idaraan biktima sa ospital alagad pigdeklaraman sa nang dead on arrival. Nangapuda naman ang pamilya kan biktima na matabangan sinda pinansyal urog na sa pagpapalubong sa biktima. Nakapatente naman sa sendang residensya sa Zone 4 Barangay Katagbakan, Gowa, Camarines Sur ang bangkay kan anom na magpipinsan na nabutod gadan matapos na magkararigo sa kadagatan sakop kan barangay Dulo, San Jose, Camarines Sur. Aga kan nakaaging Sabado di Gloria, Abril 8. Antes ang trahedya maugma pasubuot na nagraralangoy ang mga biktima. Katunayan nakilingan pasubuot ang mga inikan sa indang tiyuon na si Gilbert Seya. Ang sulamenting gurang sa grupo. Alagad pirang minuto sa naan uminagi dae nasubot nagbutwa pa sa dagat ang mga biktima. Rason ngani maghagad na ininin akudir sa otoridad. Tulos na na-recover ang hawakan anom sa 7 magpipinsan. 5 sa mga inian pigdeklarang dead on arrival. Saroan na pabaretang nawawara na na-recover. Alas 3 naman in hapon kan parehong aldaw. Mantang maswerteng nakasalbar ang pinakaaki sa magpirinsan na sarong 12 anyos na aking babayi. Pagirang gamitan lang po sa labos na itong paramilya na maurog mo sa pag-swimming. Doon ko kita sa tamang kang resort. Itong igwang na sinasabi na may bantay, may lifeguard. And then duman po sa uli na mga swimming, alam mo mga mga iba. Dapat po, ang tabayan na yung sa inyong pag-iba, na hindi po bayaan po, dapat maging aware kita sa yung mga aki. Maswerte naman na naisalbar kan personahes kan Coast Guard District Bicol asin Coast Guard Substation Castilla. Ang 7 anyos na aking lalaki na nabutod mantang nagkakarigos man sa sarong pribadong resort sa Sitio Balete, Barangay Bagalayag, Castilla, Sorsogon kan Sabado di Gloria. Matapos na i-CPR asin maibalik ang malay kan aki. Tulos na ining ipigdalagan sa ospital. Nakaligtas man sa kagadanan ang sarong minor de edad na lalaki matapos na di tanpang mabutod mantang nagkakarigo sa kadagatan sakop kan barangay Atulayan, Sangay, Camarines Sur kan Sabado di Gloria. Sa Camarines Norte day na uminabot pang buhay ang 15 anyos na daragitan na residente kan barangay Lagon Daet kan mabutod man sa Bagasbas Beach hapon kan Biyernes Santo, Abril 7. Mientras tanto nga ni masyerto na salbado ang mga eskorsyonista. Padagos man giraray na manunutaran sundo sa pagtatapos kan summer ang presensya kan otoridad sa mga pangenot na resorts sa bilog na rehiyon. Pag-obserbar kan Semana Santa sa Bakakay, Albay na bistadong pigdadagsa nin mga eskorsyonista naging matrangkilo sigon sa PNP. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Imbis na makisabayan sa dagsa kang mga eskursyonista kasudma,
Ngunya na aldaw, nagdesidir ang pamilya Bunagwa kan Tabaco City na magkarigo sa Panarayon Beach sa barangay Panarayon kan Bakakay. Rason ni Nanay Imelda, mas maray nang day makisusuan sa dagsa kan tawo. Apwera sa pag-ibitar sa huma kang COVID-19, syerto dang mas malinig ngunyan ang tubig dagat. Alagad pag-abot sa resort, iba ang naging eksena. Siring kaya kasudma, dagsa pa manggirari ang mga ekskursyonista sa Panarayon Beach. Aran baga sa simbahan, nag-ano kan sa pagkabuhay, nag-prosesyon sinda. Kaya dahing oras na mapasiring digdi. Kaya ngunyan nagka-oroyo ng kami madigdi. Kaya nakateripong kami niya on digita sa mga tugang ko mabula sa mga aki ding eskwela. Kaya nagkapasiring kami digdi. Manunutaran manggirari ang presensya kang otoridad sa lugar. Inilakdang man urog na kang Bakakay PNP na masyertong ligtas ang mga nagkakararigos. Asin kung magkaigwaman ng emerhensya. Tulos danin ning marespondihan sa tabang kang miyembros kang Coast Guard Bicol, asin iba pang grupo. Sa mga magurang po, kung na sa mga minor de edad, mga aki ang kairibanan, riparohon ta po, gabostada, taman makuanta. Although ang igwata din mga resort, may mga tigapod na mga lifesaver. So nagmamangno hanggang day maninda siguro ang mahiling gabos. Kaya po, ang pinaka-importante mga guys, so mga gurang na kairibanan kang mga aki, riparohon ang mga aking ito nganing dahil makapaduman sa ararong ta dipisil na magkaigwa kay mga insidenteng nagiging imbis na bakasyon mag happy nagiging trahedya. Maugmaman si Belen na daisindang naitalang insidente ning pagkabutod sa bilog na durasyon kang Semana Santa. Mientras tanto, apwera sa pinag-iingat ang mga turista sa pagkarigo sa dagat, nagpagirumduman ng pag-asa. Naibitaran ang pagbabad sa dagat urog pang delikado sa kublit ang sobrang init kan saldang. Ngunya na aldaw, 32 grado sentigrado ang naitalang temperatura sa Albay. 43.41 grado sentigrado naman ang heat index. Ay pong permi kitang mag-ingat kung mainit ang panahon dahil nga isa yung mataas na heat index. Doble ingat talaga kita. Permi kitang mag-monitor sa mga weather updates. Po naman sa aga sundo sa Webes, may mga mamamatean ng mga paguran na epekto kang pigbabantayang low pressure area na nakalaog na sa Philippine Area of Responsibility. Alas 10 kasubong aga na may posibilidad na mabilog na bagyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bisikleta Iglesia katakod kan Semana Santa pinanginotan kan BGMP Bicol. Ang mga eksena dalanon ta sa istorya ni Carmelo Balla. Sa ikatulong taon liwat nagtiripon tiyempo sa pag-obserbar kan Semana Santa ang personahes kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para sa taunang Bisikleta Iglesia. Alagad apwera sa personahes kan BJMP kabali man sa fun bike ang miyembros kan iba pang organisasyon. Ahensyas de gobyerno siling kan Army, Philippine National Police, Coast Guard asin iba pa. May mga nagbali man na pribadong organisasyon asin non-government organization. Si Jmar, saro sa mga amay nagpalista. Sabi niya apwera sa magayon ining paagi nin paglibot sa mga simbahan, marhay pa ini para sa salud. Siyempre, exercise. So, makakatulong doon sa mga parang katawan natin, lumakas. Sa regional office kan BJMP ang puon kan pagpidal na malibot sa ruta man kan Mayon 360. Asin bibisitahon ang mga simbahan sa nasambit na ruta. Taong 2018 pinunan ang Bisikleta Iglesia, nasundan kan 2019. Alagad na pinjente asin ngunya na taon liwat ginibo. Ugmaan BJMP sa aktibong partisipasyon kan mga nagbale sa fun bike. Paagi man kaya inininda para makaguno nin pondo para sa dugang na programa asin proyekto para sa mga persons deprived of liberty o PDL sa riyon. Fundraising natin ay mapupunta sa mga PDL na senior citizens and persons with disabilities. Sa katunayan nung pangalawang Bisikleta Iglesia, nagkaroon kami ng funds at nai-procure ito pampili ng industrial sewing machine at naibigay ito sa Pulangi District Jail na ngayon naman ay ginagamit ng ating mga PDL na ginagawang livelihood program nila. Dahil sa napili namin yung senior citizens at PWDs, we are planning to buy them yung mga tungkod, kung pwede makabili kami ng wheelchair at mga medical needs ng ating mga senior citizens na PDL at mga persons with disabilities. Asigurasyon kan ahensya, ipapadagos ang mga siring na aktibidad na makakatabang bakusan sa komunidad kundi maging sa mga PDL. Para sa mga baretang tatak Bicol,
Carmelo Balia. Sarong persona gadan sa magkakasuhay na insidente nin kasulo sa Albay. Asin talento, asin obra kan lokal na artists, bigbida sa Santo Domingo Albay. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Sarong persona gadan sa tulong magkakasuway na insidente nin kasulo sa Albay kan Semana Santa. Uya ang detalye. Gadan ang 71 anyos na si Abunjo Manibog kan matrap sa nasulong pagsadiring residensya sa Sitio Pag-asa, Barangay Rawis, Syudad kan Legazpi. Alas 7:53 ni naaga kasudma, Abril 9, kan mangyari ang insidente. Sa impormasyon, dai na nakaluwas pang buhay ang biktima darakan sa iyang edad. Mantang tulo sa mga pag-iriba kaining kapamilya na natrapman, ang nakuapang maisalbar kan miyembros kan BFP Legazpi. Pigkakarkulong abuton sa 135,000 pesos ang naitalang danyos. Sa presente, blanco pa ang otoridad sa kunano ang kausa kan kasulo. Reported po ini kang sa tuyang istasyon sa oras na 7:53 po, and nagpadaraman po tulos kita kang katuyang fire truck na naka standby rin po. Sabado de Gloria kan enot ng masuloan sa Roman na residensya sa Barangay Sagpon kan parehong syudad. Uminabot sa 7 milyon ang danyos kan insidente. Maswerteng daiman na binawi ang nabuhay o nalugadan sa pangyayari. Nakatuwang man kan BFP sa pagpuho kan kalayo ang mga residente sa lugar. Iniman po pagmamayari nila Mrs. Ruth Bigata and family. Wala man po digding injured, buda wala man pong biktima. Yun lang po ini nasulo po si Harong Ninda mismo. Huli ka iniliwat na nagpatanid ang BFP sa publiko na maging rigmat urog ng unyan na tag-init. Pigtungkusan man kan hepatura ang importansya kan fire extinguisher na dapat igwaan kada kaharungan. Mientras tanto, sa tabako na suluman ang magugo na porsyon kan Punta Beach sa Rawis kan San Miguel Island kasuod manghapon Abril 9. Nagtutubod ang mga residente sa lugar na tinuyo ining suluon kan mga nag-aaraging ekskursyonista na nagkakararigo sa harani sa nasambit na porsyon.
Sinakulo o ang pagpapahiling kan agi-agi ni Jesucristo liwat na ginibo sa St. James the Greater Parish sa Libon Albay. Ang mga eksena dalanon ta sa istorya ni Nomer Corporal. Sa tulong taon na pagdurar kang pandemya, saro sa mga naapiktaran kani ang mga ginigibong tradisyon tuyong Semana Santa. Arog kang pagkakaigwa ni mga prosesyon, bisita iglesia asin iba pa. Alagad sa dikit-dikit na pagturos kang mga restriction kang COVID-19. Ngunya na taon, liwat na ining pigtugot. Si Reverend Father Georgette Borromeo asin si Thomas Joseph de Mesa, kang St. James the Greater Parish sa Libon Albay, labi nanggad ining ikinaugma. Kaya naman sarusinda sa mga simbahan sa Bicol na nagkondusir kang reenactment kang sinakulo. Pwedeng lingaw nung yan sa kasibutan kang panahon rugan sa panahon na ini na minsan dayon na-apresyar itong so kagayunan kang mga aktibidades simbahan urug da ining inapon na liturhiya ining pasyon na inagyan kan sa itong kagurangan ng pagsakit na yung nagdaraning kaligtasan para sa lambang sa tuya urug na sa mga homenes tanganing mamidbida ninda kung si Jesus ano nangyari ka ini paano ini naging parte kan sa inang pagtubod asin paano ingapit na panahon maging parte mangyari kan sa inang buhay minsan natapos na ang buhay na naging sa kinabanay ini. Maugma talaga na involved naman ang youth, active naman ang youth. Then yung ang response ng youth is talagang magayunon na gustong-gusto nindang mag-participate sa arog kaining okasyon. Para naman sa 17 anyos sa si Jen Ellie na naganap bilang Jesucristo sa reenactment kang sinakulo sa nasambit na banwaan, bintay nanggad na liwat ng pigtutugot ang mga siring na tradisyon. Sa siring da kayang paagi, mas namamatean ninda ang esensya kang Semana Santa. Sobrang ganda po na naganap akong Jesus. Yun po, feel akong sapak, yun. Hampak, sipa, yun po. Nagpapasalamat po kay Kuya Jig tas kay Kuya Andrew sa pagturo sa amin sa Sinakulo. Tas sa mga kasama ko, thank you. Pagduduo naman ni Father Borromeo, ang mga nakatuudan na tradisyon, nagiging giyamang kang hobenes, nga ni mamuhay susug sa mga tugon kang mahal na Diyos. Mientras tanto, maging ang 70 katolikong PDL, asin 20 personalis kang Sorsogon City District Jail, ang nagkaigwaman ng Station of the Cross sa laog mismo kang pasilidad, na ubeto man na makapagnilayan kang sa indang PDL ang sa indang nakomiter na kasalan, kang sindana sa luwas pa kang kulungan. Sigun sa Sorsogon City District Jail, sarong paagi man ini nga ni mairan ni ambot kang mga PDL sa mahal na Diyos. Apwera ka ini, naging wala tuuman ang pinagkundusir na prosesyon sa manibaybang runakang reyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Talento, mga obra, asin turismo, pigbida sa ikaduwang taon kan sabat sa ukol. Yan sa istorya ni Carmelo Balya. Tiripon amay kan Sabado de Gloria sa pamosong Black Sand Beach kan Santo Domingo Albay, ang ginatos na local artist kan Banwaan para sa panduwang taon kan sabat sa ukol sarong aktibidad para ibida ang turismo kan Santo Domingo. An entrepreneur na si Cassie, proud na ipigbidan sa iyang mga obra na crochet, arog kan flower bouquets, keychains, bag charms, asin iba pa. Sabi niya panduwang taon niya na ining pagbale sa Arts and Crafts exhibit sa sabat sa ukol. So sa mga local artists po na or mga gusto pong mag-start ng small business, ang masasabi ko lang is if talaga po ito yung passion nyo, you have to go with it. So, sa inot lang po talaga makakurab since you have to do a very careful planning about sa business. But masasabi ko lang na kayang-kaya po nito ito. Sa mga naghahanap naman ng medyo extreme na aktibidad, saro sa mga tampok sa Sabat sa Ukol Volume 2 ang skimboarding. Digdipigbida kan mga partisipante ang sa indang man iba-ibang tricks sa skimboard. Si Reynold saro sa mga nagbida kan sa iyang skills sa skimboarding. Sabi niya dakulang tabang ang mga siring na aktibidad nga ni maipahiling manindan sa indang talento asin dugang naman sa eksperyensya ininaman sa iyang panduwang taon na pagbali sa aktibidad. Aki pa ako nagkakawat na kina dito kaya
na ano akong magkawat. Garo na mo yan akong magkawat kay Skim. Salamat sa organizer kang Sabat sa Okol Volume 2 na magayon pa ka ninda kang event. Sigun sa organizers na Dominican United Members and Green Sabers Association o Dumagsa, maawot nilang mapromotir ang turismo kan Banwaan. Bako sanan pasyaran kundi magin ang mga talento, produkto, asin iba pa na pwedeng maiopresir kan Santo Domingo sa mga turista. Bagay na suportado ng GAD kan lokal na gobyerno kan Banwaan. Gusto ta po na maging mas maka-attract tourist para po digdi sa tuyang event. Nag-cater po kita together with the collaborators organization po. Nag-cater po kita ki 10 event po unyan. Sir, ang proceed po kani sir ay mapapasirin po sa medical assistance po kang mga selected na beneficiaries ta po sir coming from the digdi po sa Santo Domingo, sa locality kan Santo Domingo. Kaya we encourage po na sa mga tao na mag-participate digdi and magsuporta po. Tanganing mas dakol po kitang matatabangan pag-abot po duman sa medical assistance po. Talagang we will allocate the funding for this. We will make it bigger, safer, and more with activities po din sa maabot pong 2024 po na sunod na Sabat sa Okol. Laom kan organizers asin mga partisipante na sa siring na paagi, makatabang sila sa pagpayaman kan turismo kan Banwaan asin pagpapabisto kan Santo Domingo bilang saro sa mga must visit destination sa Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Ban. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!